Si an thanh cang bantuk khan Bawipa rian fialmi Pathian nih a fialmi ti zong in kan zumh i Pathian a rian ṭuan dingah Sunday School ah volunteer tein ṭuan ding kan fale kan nau le zohkhenh ding le Pathian bia in cawmkeng dingin rian khinhmi a cohlangmi hna kan fanu kan fapa le caah khan thlacamnak caan a si lai i atu nai i min an van thanh cang bantuk khan hmailei te ah van chuak hna selaw Sia Kio. Okay, Sia Kio Kio nih zei ruangah dah zeitindah hi sia siamah te hi kan lak hna timi kha fianternak a van tuah hnu ah khan keimah nih thlacamnak ka neih te lai. Hmailei ah van chuak ding kan in sawm na. Siseh, siamah thar te kan i lakmi hna Ruth Tial Tin Thloi, Rose Do Chin Par, cun Samuel Uk Cio Lian a van chuah ding in kan sawm hna. Siseh, a vun chuah lio tikah hika pastor le staff le nih Sunday school sia siama te hi bantuk te kan lak ti ah hin zeitindah kan lak ning a si, zei ruangah dah a lak kan lak hna ti te hi Khrihfabu pi nih kan theihpinak caah hi te hi minute 5 chung te ah chim khawh chim ding te kha kan ti le cu te cu vun chim hmasa ka vun duh. E CM teacher kan dir CM chairman si kan dir hmun ah hin atu ah hin khan paruk kan um e sia siama hi 11 kan um 11 kan um le kan i timh ning ahcun khan khat ah hin sia siama pahnih chiah hi kan i timh mi te cu si sihmanhsehlaw US kan sining cu kan theih cio bantukin CM sia siama te lak zong ah khan rian a ṭuanmi an si tikah Sunday rian ṭuan a herh bakmi tete kha an um. Kha tikah kan cawlcang ning kan vun zoh tikah Sunday ah ai pumpe khomi pumhman tein Sunday ah biakinn a phan khomi hi minung siasiama paruk, pasarih, pariat ti bantuk hi kan si tawn i asi cucaah cun siasiama thar hi i kawl chap seh ti kha kan ti i cucu EC nih a kawl i cun CC nih kha a fehter i kha hlan te ah khan siasiama kan kawl ning te hi qualification zoh bu tein kan lak hna ti te kha vun chim ka duh. Tan tampi ahcun Sunday school siasiama kawl hi a har ngai te. Kan hal hna i no kan timi zong an um ve ko sihmanhsehlaw hika kan hmai a dirmi hna hi Pathian rianṭuan duhnak lungthin an ngeimi kan hal hna tikah lungtling tein a kan cohlanmi an si ti te kha van chim hmasa ka duh. Cun a pakhatnak te ah qualification kan zohmi cu zeidah si ti ahcun a pakhatnak te ahcun Sunday school cu Pathian bia i cawnpiaknak si tikah kan fale thlarau lei hruaitu kan si tikah a pakhatnak cun Pathian dawtnak an theih bak a herh ti kha hrinṭhannak a cocanmi Khrih cu pumpak tein ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah a zum cang i tipil a ing cangmi ti ti ma kha a pakhatnak cun si ho ti kha kan zohmi cu a si. Cun a pahnihnak ahcun tipil an in cang i Jesuh cu ka khamhtu le ka Bawipa an si hlei ah pumpak tein thlarau lei ah ṭhan ai zuammi, ṭhan a duhmi an si hau ti kha kan ngeimi cu si. Cun a palinak a pathumnak ahcun kum 20 le kum khat tel hi cu an si hau. A ruang cu US nih adult timi sinak te an pek hna i ngakchia cawnpiak si tikah kum upa deuh, kum tling hi an si a her ti te kha palina a pathumnak cu kan ngeihmi si. Cun a palinak ahcun mino mino chungah hin kum thum tel he Sunday school an von chuah si a si pek ah kum thum tel hi cu Sunday school ah mino cawlcanghnak an i tel hau, Khrihfabu an i pek an i pumpek hmasa hau ti kha kan ngeihmi cu si. E khakha zero na kan ngeih ti ahcun cawnpiaktu si tikah cun pumpak tein ai pumpe ciami kha kan herh ti kha kan duhmi cu si. Cu a donghnak a panganak te ahcun zeidah kan zo ti ahcun siasiamah hi a ṭuan duh taktakmi, Pathian rian ṭuan duhnak lungthin a ngei taktakmi, pumpek duh kan fale caah siaherhnak a ngei taktakmi an si hau ti te kha kan ngeihmi cu si. Khakha kan zo hna i ṭha tein hika a rami vialte he keimah he interview an ṭhu cang. Job interview cu si lo na tein ṭha tein ka hal hna, kham nan i fiang cang maw? Pumpak te thlarau le a ṭha nan i tim maw? Khi a herhmi kong tete khi ṭha tein bia ka ruah ka ruah hna i keimah zong nih ah annih hi cu kan fale cu an ṭha ko, cun pastor te zong nih an ṭha ko kan ti tiah kan lakmi hna kan hal hna cu EC nih siseh cun CC nih confirm hnu ah kan halmi hna si i hiti kan cohlan tikah an cung ah lawmhnak tampi kan ngei ti zong kha vun chim ka duh. Cu a donghnak te ah vun chim ka duhmi cu a si ti ahcun siasiama hi tlamtling te ngeih kho peng usih, chair ministry tlamtling te cawlcang kal kho peng si ti kan duh tiah hin teacher ministry children ministry internship timi hi kan ngei. Atu ah hin tutu nih a tuah lio si. Tutu nih thla thum chung a tuah lai i kha internship a tuah dih hnu ah khan siasiama si ka duh ko tiah cun annih bantuk te hin thlacamnak ah kan tuahpiak te lai. Cu atu zong ah hin keimah ka theih ni ahcun tuah a duhmi nan um ti zong kha mino sin ka theih tikah khan kai lawm tuk i a si khawh ahcun internship te hi vun tuah ve hram u tiah kan sawm hna. Se cun uh, Church Council member caah khan thim chapmi kan nei i uh, kan rak neihmi kha thanh ciami a si ko nain uh, CM chairman lei ah ṭhial a si caah khan amah zaka ah pakhat uh, EC nih a van thimmi church council zong nih a thimmi pakhat a ummi cucu Pu Ṭial Chum khakha Pathian sinah a pum pek in Pathian rian ṭuan dingah a kan cohlan ve caah khan amah ca zongah khan thlacamnak kan van neih chih lai. Si Pathian bia van rel ta ka duh. Filipi a ngan pahnih chung ta kha a si lai. 27 in 29 tiang kha von rel ka duh. A biapimi cu hi tu hi a si, Khrih thawngṭha nih si hna seh ti an duhmi hna kha nan nun caan a si awk a si. Cucaah kan hmuh khawh hna ah siseh, kan hmuh khawh hna lo ah siseh, tinhmi pakhat he fek tein nan dir i thawngṭha zumhnak ah hmunkhat i ral a doṭimi nan si kha theih ka duhmi cu a si. Nan ral kha ṭih hna hlah u, ralṭha ngaiin um zungzal u law, cu nih cun annih an sungh i nannih teitu nan si lai kha a langhter lai. Teinak petu cu Pathian a si. Khrih ca rianṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng si loin a ca i temhinnak hmuh ding zong hi a si chih. Pathian rianṭuan thiah kan si tikah Pathian rianṭuan kan i timh le cangka tein kan doh chihmi ral a um. Cu kan ral cu kan ralpa Satan. A rian kan ṭuan khawh lonak ding caah phun tampi in kanmah lila kha heh tiah kan kehleng phelh a kan timh. Cu tikah a thawngṭha biatak kan dirpi tikah hin a rian kan ṭuan tikah kan ralpa Satan nih ṭuan kho lo dingin a kan ti ko len a kan ti len a kan tukforh len i kehleng phelh a kan timh len zongah amah bochan bu tein a rian hi ṭuan hna u law. Hika hin thawngṭha zumhnak ah hmunkhat i ral a doṭimi nan si kha theih ka duhmi cu a si ti hmunkhat te ah thawngṭha ruangah ral a do ding kan si. Sunday school chimh hi a fawimi a si bak lo, a har takmi a si le lahkhah pek zong a si lo. Volunteer te bakin lungsau tein chimh le cun Pathian biatak chimh a si tikah hin a har tukmi rian a si i hika hin Paul nih Filipi Khrihfabu hna sinah a timi cu harnak nan ton tikah cu raldohnak ah nan kal tikah teinak cu teinak petu cu Bawipa a si ti. Harnak nan tong ko lai, sihmanhsehlaw Bawipa nih an umpi hrimhrim hna lai. Ngakchia he nan i dil tikah lungsau a herh bak, nan thintawi caan um ko lai, nan lungdong caan zong um ko lai, sihmanhsehlaw Bawipa nih ṭhawnnak an pek hna lai. Cucu kan ralpa Satan nih nan lungdongh tingin an ti hna tik zongah khan ṭhawnnak teinak an petu hna cu Bawipa a si ko lai, Pathian a si a timi hi philh lo tein cun Khrih ca i rianṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng si loin a ca i temhinnak hmuh ding zong hi a si chi a timi te hi philh lo tein Church Council member kan si zongah, Khrihfabu caah upa kan si zongah, nu lei mino lei kan si zongah, a rianṭuan Church Council member kan si zongah, Sunday School hruaitu siasiamah te si zongah hin Pathian rian kan ṭuan tikah hin temhinnak thiah a si deuh. Temhinnak zei kan ti lai nan harsatnak tuar kha Khrihfabu nih nan liang cungah khin a si i cucu harnak nan ton tikah buaibainak nan ton tikah philh lo tein Bawipa nih ka liang cungah a ka khinhmi rian hi a ca i temhtuarnak in chih zong hi ai tel ve ko. Ka laksawng cu minung lei in a si lai lo, Khrihfabu lei in si lai lo, cunglei Pathian sinin ka laksawng cu a si te lai timi kha ka sui luchin dawhtertu ka temhinnak vialte hi a si te lai ti kha philh lo tein Pathian rian nan ṭuannak ah hin Bawipa tu nih in umpi hna sehlaw amah ah thazaang i lak peng ko u i bochan ko u law teitu teinak a petu Pathian nih hin teitu dirhmun ah an dirter hrimhrim ko hna lai. I senso a si, i pekchan a si, temhinnak tuar zong kha pek chih kan si timi te hi philh lo dingin cah kan duhmi hna si. Pathian sinah thla kan cam lai. Kan Pa, kan Pathian, nangmah na rian ṭuan dingah na kawhmi hna cu Bawipa zeitik hmanh ah zam khawh a si lo. Jonah zong kha na rian ṭuan dingin Bawipa kan Pathian na auh tikah zam i tim hmanhsehlaw a zam kho lo. Nangmah nih cun na, na fialnak ah na hruai ṭhan ṭhiamṭhiam ko harnak phunkip tu kha Bawipa a karlak ah a tong ti hi na cathiang chungah fiang tein kan hmuh. Na hmaika i a dirmi hna na fale pali hna hi Bawipa Church Council member ah siseh, Bawipa Khrihfabu a sang bik i nawlngeihnak biakhiahnak ah a neimi cu Church Council an si i fimthiamnak a herh i caan pek a herh i Bawipa kan Pathian khuaruah khawhnak thluak zong Bawipa hman a herh i thinlung in Bawipa kan Pathian taksa in temhtuar a herh caan zong a um. Bawipa cu rian ṭuan dingah na thiahmi na fapa Bawipa Angun pa zong hi kan Pathian nangmah nih a nunnak lamthluan ah lamhruai law Khrihfabu caah ai peknak hi nangmah nih cohlan na cohlanmi na thiahmi na auhmi a si caah Bawipa a har caan ah a temhtuar caan ah ṭhawnnak a petu, thazaang thar a petu nangmah si law Khrihfabu caah Bawipa a fimthiamnak, a thil ti khawhnak, Bawipa kan Pathian a sining vialte ai peknak hi kan Pathian nangmah tu nih thluachuah pek piak in kan Khrihfabu caah Bawipa a ṭha bikin a nunnak ai pekmi ah hin lam a hruai ṭhantu le Bawipa kan Pathian a nun a hmang taktak tu zong nangmah si ṭhan ko tiah a caah thla kan cam piak. Bawipa na caah temtuarnak inn zong hi na rianṭuan hi a si chih kha fiang tein a hngalh i Bawipa kan Pathian cu caan zong ah cun harnak buaibainak temhinnak a tuar zongah Bawipa kan Pathian nangmah min in tuar khawhnak a ngeih zungzal khawhnak hnga ca dingah le na caah Bawipa kai pe na rian a ṭuantu ka si ti kha a nun nih ai seh chih i Bawipa kan Pathian ṭhawng ngai in a ṭuan hawi church council member vialte he lungrual tein nangmah mithmai zoh chih buin kar a hlangmi a si khawh nakhnga ca dingah thluachuah pe ko tiah a cah thla kan cam. Bawipa hika hin na fanu le na fapa hna uchin siseh, Bawipa kan Pathian thluaithluai siseh, ṭalian siseh, Bawipa nangmah an in dawt i nangmah an in ṭihzah i Khrihfabu an dawt ruangah a har tukmi Sunday school teacher rian kha kan Pathian an cohlanmi a si. Bawipa nihin thawk cun sia Siamah min put in na rian an ṭuan cang lai i ngakchia he Bawipa kan Pathian ṭuan a si tikah an baat caan a um lai, an lung a dongh caan a um lai, an thin a tawi sual caan zong a um ko lai. Bawipa kan Pathian sihmanhsehlaw nangmah nih thazaang thar pe hna, thlarau in thuam hna law na thiang thlarau umpi lamhruainak le fimchimnak thawngin lungsaunak Bawipa an neih i nangmah sinin a rami dawtnak in fale nau le an chim cawnpiaknak hna ah Bawipa an ṭhithruai khawhnak hna hnga ca ding zong ah an nun ah Bawipa lam a hruai zungzaltu hna le a umpi zungzaltu hna nangmah si ko tiah an caah thla kan campiak hna. Kan Pathian nangmah bianung na biatak in kan pa kan Pathian kan fale kan nau le vialte an fa nau le a zohkhenhtu ding le a cawnpiaktu ding le a ṭhihruaitu ding an si caah kan Pathian nangmah biatak chungah anmah hrim. hrimhrim zong hi fakpi in thukpi in kar an hlan i Bawipa nangmah biatak nangmah lam ding nangmah lam hman lei ah fanu fapa hna an hruai khawhnak hna hnga cha dingah an nun hi Thiang Thlarau in a thuamtu hna le lam a hruaitu hna le a hmangtu hna si ko tiah an ca thla kan campiak hna. Bawipa nih hin ni thawk in na rian an i khinh tikah tukforhnak, Satan hlenthawinak le Satan rianṭuannak tampi um ko lai. Na cathiang ah kan hmuh bantukin Bawipa kan Pathian nangmah thawngṭha ruangah nangmah biatak hi a aupimi an si i teinak a petu ding hna cu nangmah na si zia zong kha philh lo tein nangmah caah an nun an i peknak chungah hin Bawipa Thiang Thlarau tu in ṭhawnnak pe hna law umpi hna law kilveng hna law lungsaunak an herh caan ah lungsaunak pe hna. Bawipa kan Pathian harnak an tuar caan zongah in khawhnak pe hna, na van fimnak pe hna, na lei fimnak he lamhruai umpi ko hna tiah an caah thla kan cam. Thluachuahnak he hi na fale na hmai i a dirmi church council member siseh, Sunday school sia siamah siseh, lamhruai umpi hna law nangmah tu nih an nun hi hmang ko tiah Khamhtu Jesuh min bochan in na sinah thlacam in an nun hi kan in ap kan Pathian. Amen.